Ketua panitia. Yang Angku Rajo Sati. Iyo, manitah, iyo, ambo Angku Jenggot Ayo. Sombah taserak ka nan rami, muluik tatabua ka nan rapek, iyo panitahan Angku Umbu Jalang. Manitahlah, Angku. Walaupun Angku surang nan taimbau di awal kalam nan sapatah, tagah dek imbau nan sakali. Sungguah zahir dengan batin dalam syariat jo hakikat. Adok mapado nan saarak sabondong tibo, nan satandiang sajombang makan, nan sabondo jomblo di tangah. Nan talungkuang dek tiang panjang sampai ka tapi tiang suduik, sampai ka rantiang karapatan. Tinggi tabayang tampak jauah, randah tarumin tampak dakek. Tahu dikilek dengan bayang, tahu dicaka dengan kaik, tahu dikiek kato putuih. Walaupun sumbang nan ka kida babisiak ka ujuang muluik. Apo nan ka manjadi buah pasambahan mangko, satantang jambai juada nan ka tangah ko. Jikok umpamo pelang di lautan, sampan banamo di alua, sarek muatan eriang jo gendeng, panuah barisi baso jo basi. Dek sigap juragan dandang, capek nan indak manyalahi, dibuka sauah nan tarandam, ditarik tali ka kumparan. Pasang suruik muaro tanang, bintang nan tampak ka pidoman, balaia malah tujuannyo. Sarasa Gunuang Marapi ujuan nan turun dari langik, tarasa banang di sikoci, kain baguntiang nan ka bajaik. Artinyo bana mangko, lagi lengong kiri jo kanan, dipandang ilia jo mudiak, kok tabayang lah tampak roman, kok tatabuang lah kaliatan. Tantangan idangan nan ka tangah, nan di muko kito nan basamo ko. Kok lai buliah pintak jo pinto ka adapan niniak mamak sarato alek nan bakarapatan. Basuo nan bak pituah angku juo. Nak ilia ka batang ari, ka mudiak ka Pauah Kamba, babelok lalu ka Piaman. Minumlah aia nan taisi, santap juada nan ka tangah, baitu mangko ka sanang ati si pangkalan. Sampai mangko. Lah sampai, Angku Gindo Kayo. Sakiro-kiro. Sapanjang buah panitahan Angku Gindo Kayo, iyo itulah kato nan sabananyo. Kato nan datang dari Angku Gindo Kayo, bunyi nan sampai kapado ambo, jikok dirancang tak tagoyang, jatuah ka dalam lubuk ati, tasimpan di dalam rumah dado. Indak bakurang titiak jo pati, patah makisak dek tuang, mandanga bunyi di dalam ati, sanang raso di dalam ati, sajuak di dalam jiwa. Sapanjang buah panitahan nan di tadi, satantang juada nan ka tangah ko, pandang jauah mintak dilayangkan, pandang dakek mintak dititihkan. Manjadi apo nan kurang? Kurang buliah ka ditukuak, janjang buliah ka dibilai, lumpang buliah ka disisik. Iyo itu bana, Sabananyo tu. Nak Gindo Kayo, iyo bapituah angku juo mangko. Duduak sorang basompik-sompik, duduak basamo balapang-lapang. Kok kami bao kato baiyo, rundiang mupakaik mananti lo, Gindo Kayo, siko. Mananti lo. Mak Gindo Kayo. Mak Gindo Kayo. Kurang buliah ka ditukuak, janjang buliah ka dibilai, lumpang buliah ka disisik. Itu tantang itu nak minta tolong sampai. Mano yang Angku Gindo Kayo? Ayo, ko. Yo, sungguah pun Angku Gindo Kayo, nan kayo surang, pado lain, datang kito nan basamo. Sapanjang buah panitahan Angku Gindo Kayo tadi, lah kami baok kato baiyo, nan duduak sabalah kamari. Lah bulek aia ka tampulo, lah bulek kato ka mupakaik. Bulek lah bisa digonangkan, pucak lah bisa dilayangkan. Lah kami layangkan pandang jauah, kami tukiakkan pandang dakek, mancaliak apo nan kurang. Kurang indak ado ka ditukuak, sensiang indak ado ka dibilai, lumpang indak ado ka disisik. Lah rancak bak susun siriah, lah luruih bak barih jaguang. Lah taisi pulo sabanyak lubang mangko. Pituah kami ka diambiak, Angku. Sampai, Angku. Sampai di angku mandanga kato nan datang dari angku, sanang rabona di dalam ati. Bak api torang dek kaco, bunyi kalua di badalam. Sabab bapolah baitu. Janjang roba nan kupagakkan, pintu basawok nan basingkotan, kok unjuak lai ka batarimo, kok pipik lai ka batampuang, pisang nan tampuang itu, pituah sajo nan kumintakan, iyo batua, Mak? Iyo, bana, Angku Rajo. Indak, Angku. Jikok diinok dimanuangkan aluran nasi nan ka tangah ko, takalo maso dahulunyo padi siranik rambun tulang tumbuah di padang kadataran, di jamo putiah nan babulan. Ari paneh jamo balingkuik, ari ujan jamo takaka, masiak dek singa paneh patang, masiak nan bukan malam-malam. Dibaok jamo ka kincia, tan ka ranah Bungo Tanjuang, iyo ka lurah Sungai Janiah. Dicaliak kanduang bakincia, aia gadang banda batumpuak, batupa upamo si anak roda, bapaliang tingkah batingkah. Bunyi alu sauak-sauakan, batingkah nan bak calempong jauah. Jamo ditumbuak pantang basakam, diimbang mangkonyo barata, dipanti barunyo badadak. Putiah nan putiah bak putiah bungo limau. Takalo maso dahulunyo dijarang bareh sasuok, dano lah kanca di kuali. Salo manyalo alek nan datang, nan litak makan dahulu, namun nasi gasak tido. Urang Padang maanyuikkan banang, dianyuik diparampek, diparampek lalu dipatigo. Jikok dirantang namonyo panjang, jikok dipunta namonyo singkek, singkek ka ado ka paguno. Sarasa Gunuang Marapi ujan nan turun dari langik, tarasa banang isi topi, kain baguntiang nan ka bajahik. Sampai, Angku? Sampai, Angku Rajo. Kiro-kiro. Anak urang Batusangka babelok jalan ka Payokumbuah. Tabang dari Angku Bagindo Kayo dari pangka, nak kami sisik di ujuang. Sampai, Angku? Sampai, Angku. Sampai, Angku. Siap ambo di kamudi, tanang lah pasisia di anjuangan. Sawo lai niat tapambang. Bismillah, sambil kito dayuangkan dulu. Samo-samo kito dayuangkan. Ko ndak makan bundo kanduang lah? Bundo kanduang kaduo nasi siso ko. Nasi siso, eh? Nasi siso tu kan banyak ko tu. Basimalang Simuju. Iyo, Basimalang Simuju. Basimalang Simuju, eh? Wah, aku kok makan ko dulu ya, pemirsa. Hah? Kakak minum. Tak ada, tak ada bayi situ, deh. Tak ada pipet situ.